Jadi, mode ko carito, Nakan. Iyo, Mak. Cubolah Mamak caritoan lah kanakan, kan. Tapi Nakan jan galak lah beko, nak. Ndak, ndak ka galak ka doh. Kalau lucu galak Nakan saketek ko. Maksud Mak jan galak takekeh-kekeh gitu. Kalau galak saketek ndak ado. Jadi, jadi, Mak, aman tu. Aman tu. Jadi, wakatu itu, Mamak kan, pesawat Mamak ko, keberangkatannyo sabananyo kan jam 5 sore, Nakan. Jam 5 sore? Jam 5 sore. Iyo, iyo, iyo. Jadi, jam 5 subuah, itulah tibo Mamak di bandara tu. Jam 5 subuah lah tibo Mamak di bandara? Iyo, jam 5 subuah lah tibo Mamak di bandara tu, Nakan. Jadi, baa sacapek tu bana Mamak tibo, eh? Iyo, takuik Mamak beko kalau talambek tu, gitu kan. Nah, macet-macet pulo di jalan. Iyo, iyo, batua. Apolai dengan kondisi-kondisi jalan wak kini mode ko. Iyo, batua juo tu, Mak. Batua juo kalau itu tu, yo kan. Kalau talambek beko tuang jadinyo. Jadi, singkek carito dek Nakan. Iyo, iyo, iyo. Ha, tu. Sampailah travel nan Mamak tumpang ko di bandara tu, gitu kan. Iyo, iyo. Tu. Alah sampainyo di bandara tu, tu diturunanlah barang-barang Mamak sadonyo. Iyo. Yo kan? Tu baa lai, sudah tu baa lai? Iyo, dibantunyo dek sopir tu manurunan barang-barang Mamak tu. Ha, tu? Tu Mamak bayia, Mamak tuntasan sado pambayaran-pambayaran gitu kan. Tu lah painyo. Pas Mamak baliak ka balakang, yo kan, madok ka balakang, kiro lah ado se anak mudo dek Nakan nan ka mamacik tas Mamak ko. Hah? Anak mudo macik tas Mamak? Tu Mamak tapuak tangannyo tu, Nakan. Tu Mamak pangannyo? "Woi, ka maliang ang yo." Nah, itu kecek Mamak ka inyo dek Nakan. Ah, tu, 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 tu. Tu baa lai? Tu takajuik mode logat urang awak. Logat urang awak. Kironyo, Nakan. Logat urang taeh, batua. Ah, keceknyo ka Mamak dek Nakan waktu tu. "Indo ka den tahiak tio barang-barang Amak ga deh. Den ka manolong Amak nye. Manolong Mamak untuak masuak ka dalam terminal tu nah. Ha, beko sampai Mamak check in den tolongan." Kan lai elok niat urang itu, Mak. Yo, mandanga logat nan mode itu dek Nakan tu takajuik Mamak. Tu Mamak tanyo. Iyo, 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 batua, batua. Itu kecek Mamak kan. Tu dikeceknyo lah. Kiro lai urang awak juo kiro Nakan. Tu anak si Unu di situ ah. Itu kiro awak indak tahu kamanakan awak juo kironyo gitu kan. Iyo, tu lah ditolongnyo Mamak dek Nakan kan. Masuak ka dalam ruangan untuak check in tu dek Nakan, banyak pulo pamariksaan. Iyolah, ndak takabilo-bilo Nakan bisa pai situ tu, Mak.